A cassettina vidi accussì, io ci metto u phon, u pettine, poi ci metto u specchietto e poi i cremi, quella abbronzatura, diciamo. U tupu tu fai? A me mi piace u tupu, cioè picchì tutti mi talianu e mi guardano cu l'occhi fissi. Chi vuoi? Chistu è un attimo di privilegio. Io mi metto il trucco picchì prima mi facevi i trecci prima, perché così quando vado in bicicletta, in motocicletta, mi volano. Ti fazzu un esempio. Chista motociclista, caccia u tupu, caccia a strata, caccia metti i trecci. E a un certo punto io che fazzu? Accumincia, Ah, ma così, accumincia a curriri comu un pazzu. E cioè, che succede? I trecci volano. E sugnu cchiù ordinato. Troppo forte, picchì u tupu però mi fa fari, minchia, con l'occiale mi mettevo una favorita. Niente, col tupu, ho preso fotografia, ecco, ma poi me. Cioè, tu ti, minchia, nasciu. Cioè, tu devi sapere che tu, cu u tupu, vai cchiù veloce. Tu acceleri e cammini. Praticamente ti fissasti. Molto più veloce. Dici 90, pigghiu comu un pazzu, ci fa sapere, cu u tupu, tu li passaggi a livello passo io. Dice, alzi quanto a qui. Veramente, a stu livellu stai arrivando, completamente sei colpito, diciamo. Poi non impegno in strada. Poi invece di